tsa wena ke litimetisha ke litamisha ke amogela go simoya ka tokoma khabu le hone ke rata gore boelele ka tsebe ye illaho erengeng ye tsebe yeo illaho okay eh ye ke part 1 so gore hore part 2 itlo ba gona ene re tla ba le part 3 akere so gore hore after yona video ye ke

then that's why ke fona le skela botse any questions motho ka no comment afela okay before thoma great one makala ba ile re ke thoma batsena mo lenana ola rena ke la amagela ka doctor makhabo ibile ke khopela gore le regale iphina ka taba tse ke le tshwere tshe go tsona le skela le subscriber le like ke channel ya rena le khotle notification bell gore ka mothlagae ke upload new videos le gone go tseba ibile ke khopela gore le share di videos tsa rena le batho ba le baratago ke le leboga tsebe ye e llago batho ba re bana le a gift ya ya tsebe ya tsebe ke ya e lla re re bana le the audience gift so the audience ke ngo ya di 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 tles rena le di tles tse 4 ke ke ya ya dimphotse dingwe tse le motho o ba le tsona akere so motho ka no le mphoela ya hore a ka yo thwasa em um jal le jalo maraga goa kgonaa gore motho a be le yona mpho e ke khee le gore ke mpho eno gore wifi ke badimo mpho ile gore ke ngwe ya di-class akere wa kgwetse gore o motho ile gore you are very much intuitive eh pilo ya gago e bolela le wena ka semoya mara ga ba tshwana go thwasa wa khonagala motho o go ba le mpho ya go ya go senser dilo akere

me go le ga o thoma go go ba botlhoko wa motho o ba le pain ka mamaleng then immediately o so santse tse hore motho le ke be go ke bolela ba motho ke mona ga o na le ka sesi akaba ka ena le pain so so then go ra hore o ka morapelela akere as long wena le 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 tsona yengwe ya di class je go ra rona le matla matla thapelo then ke tsela ile gore re santse rapelela batho ka gona gore batho ba fole gore go ba batho ba le bana le mathata ba tsabona a fukutsege go ba a sepile completely ke ka mo go santse re ka gona

uno balelitswalo goba unoka ntheyo accident e gotlela accident a go le e gotlela ene ge gotlela ga e otle re accident la itlahla ga e itla diragala wena e kore e gotlela gore nthoe ya go diragala le tshe buti wa gago kino for example o buti wa gago then after a while nthoe la ke ne di diragale o go pele re ba go bontshe yona nthoe we ba o butjena ga ga anya psychiatric recognition a ga so but wena wo botsatsebo wo tsakushixa molae tlhare le o thomarwe o ditse o ite gore a ga ga pentwe gape entleje so ya ra gore ge o tla la kilo jammo khutumso khuna makadi khuru o letse kere sa o e tshoa o rapelle motho we ba bontshe na nto e se ke a dragalala rabane le ngwa pemphengo ba bitseke tle tle voice and sa kere and then ke le ya go bona akere ke ba thole go bona dilo the divisions akere e batho ba go bona fona ba thole ba bona like motho one kgetse um eh, a bona but go eh, eh, bona gae e eh, eh, sentho e le a gore swantsha yo o thwasa mara o a bona and then mothole uh, se o sepela ka drop-ong o kopana le someone mo tseleng and then eh, ba o bontshe se seng ka ena ntho ngwe le gore ga e sepela ka botsoba badimo ba banya kagoro o um, mmotse something akere o tshwanetse gore o ye go yena mothola o ke introduce gabotse o motse gore ke na le mpho ya go bona jo lebang pontsie one two three ka wena o tla ba o thusa motho o ke ka mokgwe le gore banyaka gre o bereke ka gona o cs šome ka gona gantsi batho ba ba sa motho wa o ne o bona fela a sa ya go thwasa ga se motho e le gore o tshwanetse a patelwe go ya ka badimo ge motho o o mo thušitse go tswa go yena gore o rata go leboga s goba jang o leboga ka molomo ka tanki o mthusitse goba motlhomongwe o go fa se sengwe sa gofane sone ga ba tshwana go se gana o tshwantse o se amogele because o wa go leboga so um le kgono g re tlo bolela ka yona mphe ya tle audience ba tle se ka tshwenyega di-cluste re tlo bolela ka tsona in details to day topic ya renako ne go bolela ka e ringing ee gorena ga tsebele e thoma go tlhotlhongya gobaya go dirang e s thoma jang sa pele batho beele gore ba na le yone mphoyeke ke batho bele go re ba na le batho ba ba, ba, ba letle audience gift ke batho bele gore bana le badimo ba lerotare ke badigo ba abalosi akere ga le ka gopola ke gopola le boele bak le check-e video jaaka mmola ke bolela ka meguto ya dinphotha semoya ke bolelanyana kka go tsopolanyana mo le mo le mo, mo ka bolela gore ke tlatla ke di dira in details akere so um tle audience ke batho baele gore bana le badimo ba lerobotsare li, ke a balosi ba, akere maara ebile ga e tle ka a balosi fela go a kgonagala gore e tle le ka badimo ba le re gore ke e ka tla ka manguni e ka tla le ka mandau di tlo ka rona eh wa ke bolela sorry ka tla ka manguni ka ka tla ka mandawo. lena thele tsa okay eh ba thole ba le le ya go kwa the first okay before ke tsena go tsona di tse le tlo dikwang a ke ba thole ba ba le mphoela ya go kwa a gore motho mo so o tlo khotsa gena go ntse ya a kana go ntse ya tsebela ga go thoma o kwa re tlo bulega mphwela ga o itlo bulega e ba e ba active a kere and then o thoma o kwa badimo ba bolela le wena o ka rutsi o ite ka montlo wa kwa o mongwa badimo ba gako a itla go wena mothlomongwa go bitse ka lebitso o mothlomongwa a o botsa re diranye e ba bolela le wena o ditse o ite agona motho a kere mara wa kwa re motho mo gao feelena wa mpotsa mo tsebeng mpotsa re 1 2 3 a ka ba ale gao fulwena wa kwa kwa re motho o mpotsa from a distance

kbekesetile alarmo ka re ka boma five two three kaptaro five two three ke tla tsoga ka ke fresh na ka speedinyana then ka thoma consultation yaka and then koplaerlea bokoda two three ka kwa voice e nrwelele empita e ntsoshe e mpotsa rotsoga empita ka lebitso moth ana ntsoshe a mpita ka lebitso a mpotsa rotsoga ga ke check-a nako ka kgosa e le koda two andthe momente voice e lega etla ee mpotsa rotsoga otho um ancestor e le gore o bampotsa sew ke kgonne go mmona ka letlho la moya

we can take it to the Latagana. And then we can take the And then we can take it to the Latagana. And then we can take the This one, I recognize it. This one, I uh, can't But I saw. I can't see I saw. I can't see it. I I can't see it. I can't I can't see it. I can't I can't see it. I can so ke kamogwelo gore e tla ka goana e n ngwe ba kgona go tla ba go botse melaeja ko ngwe ba kgona go tla ba bolele se ba se bolelang so gantšhi nna batla ba ngpotsa melaeja ke gopolane nneng a segale bampoa ba ntsoša bampotsa gore ke laegteng phepo ebeele boshoo ke wa ke robete then bampotjsa bagre laetang phepo namka then ka tsogoka ka letang phepo then kano dira ka morumonyaka ka bola le bona ka feta ka fitlha ka robala okay ke kamokgwelo okay. okay. ke no fa di-example ka mogwelo gore di-voice ja gona di tla ka gona o tkre either motha na ge o ka se recognise voice mara ka ditlhola semoya o tlo mmona o tlo mmona gore okay because ka nako nwe go tla um an ancestle gore o tlhokofetsekgale wena ga o motseo maybe o fhethe ka ba ma sixteen centure a re seventye goba eighteen ga o motse bo ga sekowa mmona ka nako ya gare nako ta phela mo lefaseng wena bo se gona ke and then ya balele ya last la ke bone o nako tela ke le boa kere ke bile le pono ka at angel michael a and then ke be ke le timo la nageng but ka kwa voice le mo gaufile nembotse gore ke ak angel michael and yela voice ga se ke gonne go bona motho la a mpuditseng ha se ke gonne lo file rena motho ke mang but i heard the voice ke gonne go kwa ke voice ya monna re motho la ke mona o kwa ke ak angel michael okay eh so ke ka mo khwela re e tla ka gona voice ya gona eh ke ye gift ye ya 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 go kwa motsebenya ke gift ye le hore ke ke gift ya ba team ye le hore ba team ba go batla ba bolela le wena ka motsebenya akere ga ithoma gift ye ke itlo thoma pele ka go gotsetsa ba ithoma i blokera o no re duty

e tlhotlhonye mokhy mathomo mo e le gore swantse o ngwae nto e le a gore o kgwotse e tsebe e tlhotlhonya molee lengore re ngwaya ka something ka letlhokwana la manchese e le nto e l agore gona batho be le gore ya go tsebišsa rona batho bele gre ba bolela ka wena goba ba discuss-a something ka wena e tsebe ge yo tlhotlhonya e tlhotlhonya mo la garegare moleee leng gore ebile o ka se tsenchese leware wa ngwaya ke ka mokgwa ke badimo ka mokgwa le re batla ka gona ke bantši ba ba thoma go go ke bona ga tja go wena and then ke di stages tsa mathomo tja re batla go go bolela le wena ke di stage tja o bula yona gift ye automatically e bula ke badimo ba gago okay ka exit ke boletse gore eh first stage ke tsebe ya blokega second stage ke tsebe ya ofela e tlhotlhonya ka gare gare ga nako entse ya o tlo thoma kwa di sound ka motsebeng ya gago di sound chedi tlakatlala tja ofapana so sound ya ma thomiki na liona moki kana ke go kgwetse o ka re o kwa moledi molodi wa dinonnyane ene molodi kwa dinonnyane go kwa ga o kunnyantse le re di di della ka montle wa kwa gore molodi o tswa right ka mo ga re ga tsebe ya gago o right right koro it's like nonnyanya jaona di di ka mo ga re ga tlhogo ya gago then o thoma kwa di lla mola ke kamokgw e le gore di tla ka rona go i kwa sound tse diso o seke wa thoga o ka kwa dinonyane tsa go fapana-fapana di lla ka tsela tsa go fapana ke kamokgw ele gore badimo b ba ba ke tsweletjaaka rona mo go wena ka nako nngwe um eh, nonyane kerelela o ka kwa mowedula o lla nako e telele ka nako ngwe golla o lela godimo ka nako ngwe o llela fase ka nako nngwe o nelela nomale k nako ngwe ebile eh, adla so maybe ka kgotsa e le sloanyana nako ngwe e nola um fast o kwa mole o dila o dira fast nako ngwe o dira normal ntlha bobedi o ka kwa um nthke btareke e whistle whistle nkareum like smprere smprere o ka kware motho o lea semphrere o lea semphrere o lesa semphrere akere and then go lola molodoki and then ka nako ngwero ka kwa very clear o kwla ga botsana fela motlhomo kanagotseng obile le yona go lla go kwa so o lela godimo-dimo nako ngwe o lela fase nako ngwe o ne o lela nomal a kere so le ona e na le mianing ke tlo tsena gopart two ke tlo tlhale sa orona ge lela godimo e menang ge lela fase e menang so semphree se lae selela ka nako ngwe ka noba just normal semphirere o ne ka gra mothono le tsa semphirere jal le jalo ka nako nngwe go semphirere se ke sellau eh, uh, ka nako ngwe se kgona o tswelela bjala ka semphirere se e le gore se letsa kose ya kreke so, k korewa kesišal wena gore go raya gore um kore ka mokgwele go re selela ka gona rhythm ya sona ya kwa gola gre ke eng ke ki, koše ya kreke kana kongwe sella wa ka moghole o re sella ka gona wa kwa o re ye ke konsekwe ko sha ya masangoma ra kile ya malopo ho binni wa malopo mmoeki ke ka moghosellang ka gona and then abraro o ka kwa a drum beat e sef mutho o litja moropa o kwa moropa o lla mo go moropa o tlo thele jarna moropa o go lla so e ka ba ile moropa wa sekereke goba e ka ba e le moropa wa masangoma na o santse o tse bo rena moropa ke moropa wa skreke c goba ke moropa wa masango ma na o tilo o kwa le go ya ka koša ya gona gorena ye koša e leke len gor ao ke koša maara a kere moropa a golola o k kgona go kwa le wena gore o kuwa kreke oke kuwa koše y kreke o kuwa koša ya masangoma ke ka mo kgotlokwang ka gona

kamokgo e rusang ka gona ka mokgwo e phampang ka gona ande ka nako ngwe o kgona go ikwa le ka mofashe ga maoto gantšhi ena ke na le o ikwa ka mofase kore gantši re nna e ntira yon um yona sinac kokwa pele ka e betha kudu akere ke ya e kwa pele e gibe g akera and then ebile ke kwa le ka motsebeng it's likego na le li pelo o ka mo tsebeng ya giber le yona and-e ke na le go ikwa le ka mofashe ga maoto gore kgotse ke e file ka mofatsa wa maoto o kare ka mofatsa wa maoto ka re pele o karey gona o kare ya kiba kamokga o na ke ra tsago kwa ka gona a sena gona bathoelegro ba kgona go experience kamokgwa wena but na kamokgwa gantšhe intrang ka gona nako ngwe okane kwa ka motsebeng fela ake manako ngwe kgona ka motsebeng le ka mfhase ga maoto and ga ntšhe ke kwa ka motsebeng le yona ka bosi yona then pele lake tlo e fila ke nakonge e ntšhe ge pelo ya rona ge e ntse e hema mola e ntse e giba mola e phampa madi mola ga e kwa ga le e noba nomala a kera but go aba le nakongwe moe le gore o ka e kwa pelo el a e ntse e gibe kudu mola akra nako nge go kwa thi sound o ka e kwa e le slow nako nge o ka e kwa e le fast very fast no kongwe nokwa i i i i i Duma normal ke ka mogho itlankaga gone no came and that name mogho number 5 ra ba le whispering whispering ke le le gore o tla re gena ko ntse ya na kongwe o kwa o ka re o kwa batho ba bolela ditaba go ba ke motho moteyi wa tla o o sebela ka tsebeng ho bana kongwe ke batho ba bantši o ka ka maybe ba tshwere dikgamba boela ditaba ene o ka ka re batho bona ba mogaufu wena mara wa bona re ditse o ite a gona motho ka morumong go wena o ite akere so ya ba ntlare e badima ba khona tla mo go wena ba whispera ba go botsa sesengwe kana kongwe ge dithoma eh yona whispering ye o tle khotse o ka gore motho o bolela sesengwe o bolela ka motsebeng mara ga ke ko rna ga ke khone o foma manjwa ka bolela ga ke ko rna o rene nako nge o kgona go a kwa nako ngwe ga o kgone go a kwa se go setse e kwa mantso a kha a whospara mo kha and then o sa kgone go forma mantso a e lengore a bolelwa mokha akere ke sntw ela gore intuition a lena santse e thoma goralo ka party ya yona intuition a o itheletse gorena yona e go botsaeng and then o itheletse le di-thoughts tja gago menagano ya gago gorena ona monagano okha o tla ba o go botsaeng sorry ee gantsi ga e thoma whispara akera ge o sa kwe dose e go nna mantjwe le a reng motho a bolelang motho o reng mara ba khona go botela ka ba dimo ba le ba intuition le bana ba khona go tla ba go botse ka intuition o rena modimo a bolela mo gafu lwana go ba lengelo le lulela mo gafu lwana le reng go ba batla ka di thoughts ba go botse rena molaetsa o ile re o tlisha ke lengelo le ke o reng so go ka khotse le re ga go nokwa those manjwele gore areng and then intuition a lona ga e bolele the thoughts ya wa o le ga di bolele. o se ka tshwenyega gore are isa le the first stages and mphoela ya go kwa e sa bulega o se ka e ye e bula ke badimo ka bosiwe ka bo bona and ga se tse o voice ad voice tsela o ka re o ka ka re ke batho ba bantši ba bolela ba discuss something Okay. eh ke another situation sense sa hore okay ga ga ni ga ba bolele lenna mara ba ditse mmogo go na le o tse lo gore ba di-discussa ka nna ke sntho le ya bontšhare badimo ba ba botšhare re sa tshwere legotla ka wena sre sa rera ka wena re sa tshwere meeting ka wena a ke re sa discussa mabapi le yo spiritual gift c goba mabapi le wena ake re go na le o tseong tse lo ba sa di-discusse le wena s gomme ge nako e fitlhile ge bona bafediego discusse tse ba feditsego ba boya badimo ba tla go wena then ba kgona go family a e jelea clearly wa kgona go tse ba rona gotswantse go direng okay and then mo go number six ke na le um eh, lealenaka o kgotsawe kwa lenakana la phoofolo um eh, le lelamola le letsiwa mola lenakana la phoofolo le letsiwa o kgotsiwe kwa sount ya lona ka nako ntshoum eh, ba na le o sumiša manakana a o faphanafapana mara gantshi ba rata lenaka la phala aker la buffalo ke gantsi ba le rata badimo a kere go na le batho bangw ba ile re gore badimo ba bona kana nako ba sa ba ba rata kudu ba ba na le lenaka le litseng la phofolo a ke re to tlothletsa g rona lenakana le e ka ba e la phofolo e e feng a kere marmost ba rata la buffalo akere and then ga kgatsa badimo ba ba na le nthwela ela gore

ana gone ba bangwe ba e legre ga ba neshipula maare ba ba ena lentshela a eh, goreum kgotse le gore ka date e itseng ka latse le le itseng a ke re la mo kgweding a kereum ka bakgwedi engwe lengwe bakgwedigoba motlhomongwe season e itseng ba lea lenakana lela ka nako e itseng motlhomongwe ka ba kamasac goba motlhongwe ka ba thapama go tlo diphenda le badimo ba, ba gago so go ntso e kwa this sounds eh? ke tsona lo ja o tlo go bontšha gorona badimo ba gago ba batlang go wena ke badimo ba bafeng ba and then ga eh, nako e ntse e fitlha ga ntse o ikwa those sounds <laughs> o tla ba kusare o kge badim ba ka nna ba shimoša one too three then ge nako e fitlha le wena o tla ba o tseba gorena ba tla bago bontšha gorena rena re ratsa g re wena o bereke jwang goba re ratsa gre o fele o dira eng u o re direla eng ya bare ge ba leta nakana lela ga e le gore nako e ntse fitlha ba tla nyaka le wena o tlo o leleje ga o leletja lena kana lela letsosa badim bale badim bale ba thapa akere gore ke another way ya o tlo kgwetse le gore re tlwa etse goraa e bola le badimo ba re na le ba tshame ba bolaa le badimo without bafa snave ba ba nako tse dingwe re tea snafe ra fa badimo ra re le timole mowe a kere and, and, <coughs> and then ge o tlo lea um leona na kana lela badimo ba le ba thaba akere go bago ka kgo tse le gore ke baba le baum bao letsa simpe re re a kere <coughs> <him tulßt> <coughs> and then ge na go fitla re o lwana bo le simphere re sela and then um, God, a khotse le go nana ko le o sentse go o seletsa ka son ka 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 o na ko le o fetse o sentse seletsa ka yona and then go seletsa ba dimale ba drang ba thaba ba ba more active and then mo go na go number ke na le a e sena nka e bitsa jang bat o kgota ke o ka nnag re o kwa soundnyaneya di-insects sound nyaneya di-insects a kee di-insect a kereke u diphofo tsayane e enyanyane e ka ba ja go fofa like le ja tshwale dingwtse rentse re something like that akere so sound e ka metlha ygo o ikwa o tla okwa e lela ka tsela eke e reng ke e try-in wagashe o ka e lela ka tsela e ke somethg like this e kano g dira se nako e telele e telele ntle le go stopa nako ngwe ya dira ya stopa ya dira ya stopa jal le jwale mare ka nako e ntshi ga e dira tseela e dira nako e telele ya nogore sande sound ya gona ke seseseesese ke sesesesesese ke ngwa di-sound tse lo gre tlo go ba odikwa so ke tsona di-sound tse eight je e longre ke beke letshware tse tsona tse e leng gore di tlisa ke badim ba s rena and then re tata re tlo o bolela mo gopha two le gophar three re tla ba re bolela gorona okay ge um saunte oikwa ka nako ngwe o na le o ikwa ka tsebeng ye tee le tshamoe be kago tsabe ya go lefte ka nako ngwe o na le o ikwa ka tsebeng ya go right ka nako ngwe di kgona go dira ka tsebeng ka moo ka all ad once ka nako e tee o kgwotsa saunt e la oi kwa o ikwa ka mogare ga bos tsabeka mo kaa tsona di-thwo ka nako ngwe saunt e la ge e dira e direla godimodimo e lela godimo dimo ka nako ngwe e lela fas-fas so and then ka nokonwe inyo la normal so re tla di discussalo tjeka moka tsona o re okay ghella ka o left ira gore neng ghella ka o right ira gore neng ghellela go dimitimi ira gore neng ghellela fase ira gore neng ghella ka o ketekanele ira gore neng ari kopane mo go part 2 mona ka eng e safitse go pelo ka lelele boga lebe le mafelo a be ke mabotsi ka lelele boga